Labourat a ra Eric e tachenn ur c'hleweled e Brec'h. Un nebeud bleioù zo e voe en em gavet gant Emile war bord ur ganol Naoned-Brest da geñver e anaouderezh. Setu int distro el lec'h resis m'eo chomet bag tuhet er struj. Tu bennak 'meus lennet e oe e oen bet prenet evit kas ur razh aze Ya, lod, ya, lod, gwir, lod o deus lavaret e doa c'hoant an den en doa prenet anezho ober kenwerzh gant razh ha gant temz ivez evit al labourerien ar vro, peogwir hennezh a rae kalz diwar-benn labour-douar. A-benn ar fin ne doa ket graet. Hag chomet int amañ abaoe 10 vloaz ha 60. Kresket eo ar gwez, ar brouskoad, ha kuzhet int bet tamm-ha-tamm. Meur a hini a zo bet laeret, ha lod all a zo bet distrujet evit gwerzhañ an houarn a zo ganto evel-just. N'eus ket kalz tud o tremen dre amañ peogwir e oa bet digoret en-dro rann ar ganol-mañ 2010 ha bet vez nebeut bigoù e-pad an hañv met Ha te penaos pell zo peus gouiet e oe hag penaos ur bagad-se? A-viskoazh e oar an dud eus ar vro ez eus anezho, met dre vras ne vez ket gouezet gant an dud ha gwell a se a-benn ar fin, hein. Un doare kivrin eo. Ya, setu. Neuze de stank un dud a oui ez resis petra e istor ar bagad-se, quoi. Meur a dra a zo bet lavaret diwar o fenn. Ar re a gred gouzout a lavar ez eo bigi alaman. E gwirionez n'int ket. Bigi kozh bet graet diwar patrom bigi bloavezh 1900 a zo bet servijet evit génie civil an arme evit sevel pontoù. Kemeret int bet ganto, lakaet int bet e goudor e parrez Fegerieg, n'emaomp ket pell eus Fegerieg amañ, met n'o deus ket graet ganto. Neuze An zo war Pariz Sant-Nikolaz-an-Hent amañ. Etre Sant-Nikolaz-an-Hent ha Fegerieg. Hag leusket o deus anezho en ur c'horn bennak e-pad ar brezel a-bezh. Ha pa oa bet fin ar brezel, pa oa bet emgann evit poch Sant-Nazer, o doa lakaet anezho da darzhañ evit mirout ouzh an dud da ober ganto. Petra a zo sur ez resis en istor-mañ? N'eus nemet un nebeud a dud a oar ar wirionez. Petra bennak e lavarfemp, n'eus forzh penaos e vo kavet tud bepred a lavaro deomp n'eo ket gwir, setu petra eo ar wirionez, hag un dra iskis, e lec'h-mañ ez eus bet ijinet meur a vojenn, ul lec'h a vojenn eo. Ha me soñj din, pa vo echu gant an tammoù gwirionez a vo skignet amañ hag aze e-barzh kazetennoù, da skouer, e vo tud all o tont gant gwirionezioù all ha mojennoù all. Hag a-benn ar fin, amañ n'eus mark ebet diwar-benn istor ar bigi, ha kenkoulz eo e chomfent gant o gwirionez dezho, hep panell, ha d'an dud da ginañ ar pezh a garont. Pe erruer amañ e soñjer, bon, marse e vehe-tu penaos diskoagn anezhe en ur mod pe en all, met gwir eo, kouezhel war an dre zigouer ne teu fall naket.